Este es Noro Morales, un músico, compositor, pianista y director de orquesta, nacido con el nombre de Noro Osvaldo Morales Sanabria en Puerta de Tierra, San Juan de Puerto Rico, el 4 de enero de 1911, que se convirtió para todos los latinos que se asentaron en Nueva York durante la década de los 40 y comienzos de los 50 en el paradigma de la música bailable excitante. Era un hombre obeso que medía 1,75 y pesaba 127 kilos y se convirtió en un héroe para los puertorriqueños de dentro y fuera del país por dos razones. La primera, porque sus canciones llevaban nombres de ciudades de Puerto Rico, y la segunda, porque sus trabajos contenían letras de Rafael Hernández que exaltaban la cultura de la isla. Junto a la banda de Xavier Cugat, era la más popular en las salas de Nueva York, incorporándose a ese grupo posteriormente la banda de Machito. Incluso músicos de otras bandas acudían a verlos cuando las actuaciones de Noro Morales se producían en cualquier parte. Estamos hablando de gente como Tito Puente, Héctor Rivera o Lu Pérez, entre otros. De vocación musical temprana, su padre era violinista, Noro Morales se estableció en Nueva York en 1935, presentándose con sus hermanos José, Humberto e Ismael en el Morocco. En la década siguiente se mantuvo en los principales escenarios de la Gran Manzana, compartiendo escenarios con Duke Ellington en el popular barrio de Harlem. Su orquesta contaba en ocasiones con cantantes como Machito, Tito Rodríguez o Vicentico Valdés, entre otros. Murió joven, con 53 años. Dicen que además de su obesidad y la diabetes que padecía, consumía una botella de ron al día y que la suma de estas cosas causaron su fallecimiento temprano. Puedes comprar el CD del artista en nuestra tienda de eBay. Encontrarás el enlace al disco en la descripción.